Ndiyabulisa kuwe, ndiyabulela ukuba uthe wabanathi namhlanje. Igama lam ndinguThobile. Ilizwi endizolifunda namhlanje ndalifumana ngomhla wesine kwinyanga yesibhozo ku-2024, unyaka ophelileyo. Eli lizwi lithetha ngezenzo, izinto esizenzayo. So ingcambu yalo izoba sisityhilelo 20 ukuqala phaa kuverse 12 ukuya kuverse 13. It sifundeka kanje, qala kuverse 11. Ithi, ndabona itroni emhlophe enkulu nalowo uhleli phezu kwayo, owathi umhlaba nezulu wasaba ebusweni bakhe, azafunyanelwa ndawo ezo zinto. Ndabona abafileyo abancinane nabakhulu bemi phambi koThixo. Zavulwa incwadi, kwavulwa nenye incwadi eyobomi. Bagwetywa abafileyo ngokubhaliweyo ezincwadini ezo ngokwemisebenzi yabo. Lwathi ulwandle lwabakhupha abafileyo bakulo. Kwathi ukufa nelabafileyo kwabakhupha abafileyo abakhona. Bagwetywa elowo ngokwemisebenzi yakhe, kwaza ukufa nelabafileyo kwaphoswa edikeni lomlilo. Oko kukufa kwesibini. Wathi ongafunyanwanga ebhaliwe encwadini yobomi waphoswa edikeni lomlilo. Njengoba benditshilo ukuba eli lilizwi inkosi eyandinika ngomhla wesine kwinyanga yesibhozo ku-2024, elimalunga nezenzo okanye indlela yokuziphatha kwabantu benkosi. Inkosi iqhuba ithi, indlela abantu bam abenza ngayo yenza kungabikho mehluko phakathi kwabo nabo bangandaziyo. Ndiya kubagweba kanjani na ndobethwala? Ndiya kubagweba kuba imigwebo yam inyanisekile. Ndigweba umntu ngokwezenzo zakhe. Xa izenzo zabo kuzizenzo zehlabathi, baya kugwetywa njengabehlabathi. Ndinyulu, mababe nyulu ukuze bamkeleke kum. Thobile, ngobunyulu bam ndenza imigwebo. Imigwebo yam iya kuhlala ihleli. Ukuba nyulu kuko okuzokwenza bamkeleke kum. Uzoxola ke mbukeli uba ndingasefestileni ngoku ke bona imitha yelanga okanye imisebe yelanga. Inkosi iqhuba ibuza ukuba kukuthini na ukuba nyulu? Kukwenza izinto ngendlela yam. Thobile, nalo uthando, kukuhamba ngendlela yam. Bona baba ukundikhonza kukundithanda. Wonke umntu angandikhonza, kodwa abo abandikhonza ngokwenza intando yam babo abandithandayo, babo abamkeleke kum. Banintsi abaya kukhala ngolo suku besithi, Nkosi, Nkosi, zange sikukhonze na? Ndibe ndingabazi kuba bengayenzanga intando yam. Ndifuna abantu bam bahambe ngamandla. Elowo andazi emandleni endimnike wona. Buza ukuba namhlanje amandla kaThixo ndingawandisa kanjani na? Elowo nalowo wenza intando, elowo nalowo enze intando yam. Luyeza usuku sele lufikile apho ndiyakufuna ukubona imisebenzi yonyana babantu. Abo imisebenzi yabo ingeke ime ngolo suku. Baya kuya elugwetyweni olungunaphakade.
Thobile, abantu bam mabahambe ngendlela zam hayi ngezabo, ngokungaziyinto kum. Inene aziyonto, ziyimiququ nje. Nanku umsebenzi kaThixo, kukwazi unyana wakhe, baphile njengoko waphilayo, engagwebi, engazikhukhumezi, engaphakame, emazi uThixo, engaqhankqalazi. Ululamo yinto endiyifuna kubo, ukundazi nokundihlonela. Ndiyakubagweba abo beza kum, ndiyakubangcwalisa abo beza kum, ndibenze nyulo bamkeleke kum, ndibe nguThixo wabo, babe ngabantu bam. Abo ke bangamaziyo uKristu sele begwetyiwe. Wena ke umaziyo uKristu awukagwetywa, uzogwetywa ngokwezenzo zakho, nam ndizogwetywa ngokwezenzo zam ngosuku iNkosi ethi ize ngalo. Umbuzo ke uthi, ingaba iNkosi banovuyo na ngezenzo zethu ngolo suku? Igama lam ndinguThobile. Ndiyabulela ukuba uthe wabukela.